ncemmer Jimmy-agi, tella tḥanut, en plus ad d-aɣ-yet ccrab. Bac nkeččem ar Fransa. Ya. Ulac, yeɣleq Jimmy-agi tura. Ha? Yeɣleq. La taḥanut-agi ack telli, fermé ula d tagi. Fermé. Fermé. Voilà. Wali-d kan ṛṛadyu dagi akkagi, wali-d ar dagi. 93.0. Akka. Dima ɣef tejmilt-agi i yuɣalen iḍelli deg uxxam n lwilaya n Tizi Uzzu i wid yakk i d-yefkan afus n lemɛawna d iceddan n udfel i iɛeddan ɣef yimezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu, anemhal n Lubni Mass Labraǧ yenna-d belli lemɛawna i d-fkant lwilayat n lɣerb i wagi iɛawnen aṭas akken ad ccadfen ɣef tudrin d iberdan n lwilaya-nneɣ. Ɣef waya imḍebbren n lwilaya n Tizi Uzzu rran tajmilt i wigni deg ussan i d-yusan si lwilayat nniḍen akken ad ɣ-ɛiwnen. Ad nsel Mass Labraǧ, d anemhal n lebni n lwilaya n Tizi Uzzu. Lwilaya n Tizi Uzzu teḍra-d yiwet tmeɣra akken i nexdem i widak i ɣ-d-iruḥen si lwilayat nniḍen, ruḥen bac ad aɣ-ɛiwnen bac ad nekkes adfel akk dagi Tizi Uzzu. Wigini ruḥen si lwilayat n lɣerb n tmurt, donc s waṭas yid-sen, wwin-aɣ-d azal n 60 les engins imeqqranen bac ad nekkes adfel i tudrin-nneɣ, i tɣiwanin akk-nneɣ anda iḥawel udfel ussan-agi. Donc, ass-agi, nerra-yasen tajmilt, lwali n Tizi Uzzu yerra-yasen tajmilt, imḍebbren n lwilaya n Tizi Uzzu rran-asen tajmilt s les engins-agi, i ɛibad-agi i d-iruḥen bac ad ɣ-ɛiwnen ad nekkes adfel. Donc, s lferḥ d ameqqran nexdem tameɣra-agi, nefka-yasen kra n tunṭicin yakk d kra n warrazen, bac ad ten-nessefreḥ, u ad sen-nini, u akken ad sen-iqqim d ccfawa lwilaya n Tizi Uzzu. Am akken i nqeṣṣer akk d lɣaci-agi i d-iruḥen ɣer-neɣ, ferḥen s waṭas s winat, s listiqbal neɣ amek i ten-ṭṭfen lɣaci en charge i tudrin neɣ i tɣiwanin. Yella d wid iwumi tuɣal tejmilt i tmeɣra-agi, ferḥen aṭas s tejmilt-agi, u nnan belli imḍebbren akked yimezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu ɛawnen-ten aṭas akken ad kksen adfel-agi seg iberdan, u nnan belli atnan wejden akken ad ɛiwnen imezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu s wayen iwumi zemren u di yal lweqt. Ad nsel i kra deg-sen. La DTP تاع سعيدة، ولاد سعيدة، نشكروا رئيس الدائرة تاع المقلع والمدراء كاع تاعهم ورئيس البلدية ووالي تيزي وزو والمواطنين كاع، ربي يخلصهم، قاموا بينا، الله يعطيهم خير الدنيا والآخرة إن شاء الله. و la DTP تاع سعيدة ثاني دارت الواجب تاعها، وراهم لحد الآن هم يقول لك رانا هنا، نشكروا المحليين تاع البلد، ولاية تيزي وزو كاع المواطنين كاع، ورانا هنا واجدين حتى الدقيقة التالية. ونشكروا كاع القبائل ونشكركم انتم وربي يخلصكم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشكر ولاية سعيدة، DTP تاع سعيدة، travaux publics. نشكر ولاية تيزي وزو كاملة، دشرة دشرة، قرية قرية، كاع كلش قاموا بالواجب تاعهم، وحنا معاهم كل يوم. ويستحقونا، مرحبا بهم. Azul fell-awen, السلام عليكم. حنا جماعة تاع ولاية، نشكروا المنطقة تاع عين خليل، آيت خليل، آيت خليلي، آيت خليلي، مع مقلع. Vraiment عندهم واحد les gens هايلين. Bon، حنا إن شاء الله جينا في مناسبة شوية واعرة، إن شاء الله نجيكم نهار تاع فرح. تحية الجزائر. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا شيخ مؤسسة من ولاية تيارت. جينا هنا لبلاد القبائل، يعني نكونوا إن شاء الله نكونوا عند حسن ظن المواطنين إن شاء الله باتجاه قلعة. القلعة. Franchement, neḥwaǧ nekkni ad ɣ-d-awin. 13 n ddqayeq ɣef lmwajin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, mazal daɣ mmi-s n amezwaru i yettkemmilen adfel i d-yewten s waṭas deg ussan-nni iɛeddan, yeǧǧa-d aṭas n lemḍerrat di cci. Ɣef waya, anemhal n ttrebga n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Nurdin Xaldi, d-illan iḍelli d inebgi n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, yenna-d belli yessebded yiwet n tseqqamut ara d-ilhin s ujerred n lexsarat i iḥuzan iɣerbazen n lwilaya n Tizi Uzzu, wayagi akken ad d-yili usteklef yis-s deg ussan i d-iteddun. Ad nsel i Mass Nurdin Xaldi, d anemhal n ttrebga n lwilaya n Tizi Uzzu, mi d-yerra ɣef usteqsi n Ɛumar Zeɣni. شكلنا خلية على مستوى مديرية التربية نترأسها أنا شخصيا، بحضور، بوجود كل رؤساء المصالح والأمين العام وبعض موظفي وإطارات يعني مديرية التربية موجودين في هذا. فنقول لك بأن كل المؤسسات اللي تضررت عايناها، يعني عندنا صور، عندنا des photos موجود، عايناها واتخذنا الإجراءات اللازمة لنقل التلاميذ، ولكن ما قدرناش في الأيام الأولى نتنقلوا إلى عين المكان، صعوبة المسالك واستحالة الوضع، لأن المسالك كانت يعني مستحيل. المسالك المؤدية إلى مثلا إيلولا كانت موجودة، ولكن لحد الآن ما قدرناش نروحوا للمتوسطة تاع آيت زيكي، وبالتالي تم يعني وجهنا دعوة للمدير، جاء عندنا المدير، اتفقنا مع المفتش المقاطعة لنقل التلاميذ، وبالتالي في المتوسطة موجود عندنا الصور، كل المتوسطات وكل الأضرار الجسيمة، يعني الأضرار الكبيرة، متوسطات المطاعم اللي تضررت، يعني كلها موجود الصور عندنا وعايناها وراح نعاينوها ابتداء من يوم الأحد القادم للوقوف على مدى نقل التلاميذ وضمان التمدرس. Anemhal n ttrebga n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Nurdin Xaldi, yenna-d belli lwali n Tizi Uzzu, Mass Ɛebdelqader Buɛti, ikellef tanemhalt n tmezduɣin n lwilaya s ujerred n yakk lexsarat swayes i d-yesla udfel i d-yewten s waṭas deg ussan-nni iɛeddan, u yenna-d belli atan ad bdun aṣeggem n iɣerbazen-agi deg ussan i d-iteddun. Ad nsel i unemhal n ttrebga n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass Nurdin Xaldi, mi d-yerra ɣef usteqsi n Ɛumar Zeɣri. أن مديرية السكن والتجهيزات العمومية تم تكليفها رسميا من طرف السيد والي الولاية بالقيام بزيارة كل المؤسسات أو كل الهياكل، يعني التجهيزات العمومية الأخرى اللي ضرت أو اللي انقاست من قبل هذا سوء الأحوال الجوية، les intempéries هذو. فالفرق التقنية للإسلام، فرق التقنية راها تعاين، ولكن يعني مؤسسات كثيرة جدا، وبالتالي فما يعنيش بأننا ما عايناش ولا ما راحش نعاين، ولكن قضية أننا لازم لنا نمر على كافة الولاية. حجم المؤسسات اللي راح نعاينوها كثيرة، ولكن ما يخفاش المستمعين الكرام ولا يعني المواطنين أن بعض المؤسسات ما تضررتش من سوء الأحوال الجوية، ولكن متضررة من قبل. مثلا ثانوية بوجمعة سقط منها قسم واحد، قسم واحد برك اللي سقط، الباقي كانت متضررة، راهي مبرمجة للتبديل، كاين مسجلة عملية تاع استبدال المؤسسة وتنطلق الأشغال في أقرب الأجل. في عطوش الأقسام ما تضررتش، ولكن المطعم المدرسي تضرر، كان متضرر من قبل، أنا عاينته شخصيا، عاينته في مرتين. فاحنا قلنا بأن يتم الطبخ في المطبخ، والإطعام يكون ب les plats self-service اللي رانا نمدو فيهم المؤسسات هذه اللي تضرر المطعم نتاعها، ويتناول الوجبات في الأقسام الدراسية. Akken ad d-yili uɣram n wussan-nni iɛeddan imi ur ɣrin ara deg-sen warrac, tanemhalt n ttrebga n lwilaya n Tizi Uzzu tgezm-itt di ṛṛay akken arrac ad qqaren deg wass n ssebt akked wass n ttlata ɣef tameddit, am akken daɣen ara ɣermen di kra n wussan n imuras i d-iteddun, wayagi akken ad ɣermen yakk ussan-nni n udfel iɛeddan. Ad nsel i Mass Fatah Caɛbun, win i iheḍren s yisem n tnemhalt n ttrebga n lwilaya n Tizi Uzzu. Ayen yeɛnan le rattrapage n yiɣerbazen deg udfel, ad utilisin les journées de samedi, puisque ussan n ssebt arrac ur qqaren ara. Ad ɣren diɣen wass n ttlata tmeddiyin akken les après-midi, u ad utilisin les congés de mois de mars, soit une partie, neɣ ayen ilaqen, axaṭer c'est en fonction de la situation de chaque établissement. Yella wanda ḥwaǧen ssmana, yella wanda ḥwaǧen 10 ayyam, yella wanda ḥwaǧen un peu plus de les vacances-agi. Bien que les vacances, ma yella sxedmen-ten warrac-agi, mačči d lḥaǧa tajdidt dagi ɣer déjà aseggas-agi. Qqaren ssmana tamezwarut akka les congés, soit bac ad xedmen des révisions, neɣ bac ad récupérin retard akka ma yella. Neḥṣa nekni akka belli les élèves, xeddmen, des fois, wagi d adfel. Des fois xeddmen la grève irkelli. Après, ad ruḥen les vacances, akken ad nrécupérer les vacances. 15 jours les vacances, akken ad tesɛuḍ kan, tsemma la grève-nni xedmen nutni, ad txelṣeḍ ccit. Yella lweqt bac ad récupéren, yerna bla ma ttwaxaṣen dagi. U yella, bien sûr, yella wanda, c'est une proposition de certains chefs d'établissement, akked kra n les enseignants, yella wanda déjà qqaren nekkni nebɣa ad nexdem décomposition deuxième trimestre, ssmana tamezwarut n congé, qbel ccta.